Motor tanpa sen, itu motor tanpa sen melanggar aturan dan membahayakan. 2 maribu sayua, 2 maribu sayua. 2 maribu, 2 maribu. Sayua dia, bala. 2 maribu. Bala sayua, 2 maribu. 2 maribu, 2 maribu. Nah, itu, itu, nah. Gadang, ya. Cari yang ketek. Yang ketek dia. Ko bara ko? 8.000 lah, ya. Kalau gadang-gadang tu dak abih nak tu. Bialah acok bali. Tadi cari-cari yang ketek dak ado tu, gadang-gadang contohnyo. Iyo. Tadi nampak. Gadang-gadang tu. Oh, iko. Iko lah jadinyo. Ah, baliak ko. Ko 3.000 nyo nak baliak 15 tu, ya? Ya, baliak 15. Bisa lo untuak baliak urang beko. Ko dak awak bali, urang rumah bali. Yang pakai baju pagawai tu biasonyo. Oh. Makasih ya, Da. Iyo, samo-samo.